Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kelompok kami akan mempresentasikan bisnis dengan modal maksimal Rp1.500.000, yaitu bisnis yang kita geluti hari ini ialah bisnis online shop slime. Jadi bisnis ini sekarang lagi tren-trennya di masa kini, bahkan dari anak-anak, remaja maupun orang dewasa ingin memainkan dan ingin menghilangkan rasa stres dengan bermain slime. Oke, kita lanjut ke slime. Apa itu slime? Slime adalah sebuah permainan yang dimana permainan ini sangat disukai oleh anak-anak, remaja, dan orang dewasa. Dan slime dengan dari segi teksturnya memiliki tekstur yang lembut, terus dia lembut, kenyal, dan lentur. Dan dia pokoknya seru deh kalau bisa kita main slime dan menghilangkan rasa stres. Lalu manfaatnya selain menghilangkan rasa stres, yaitu bisa membersihkan. Seperti meja ini ada debunya, kita bersihkan jadi bersih. Habis itu selain membersihkan barang yang berdebu, bisa digunakan juga untuk mainan, utamanya sebagai permainan. Selanjutnya ada anggaran. Anggaran yang kami gunakan hanya bermodal Rp1.500.000. Kita bisa gunakan baskom dengan harga Rp10.000, spatula Rp3.000, dan cup 200 ml. Satu buahnya Rp1.500 dan bahan lem fox Rp7.000, clear glue Rp25.000, warna makanan Rp5.000, boraks Rp5.000, air plus essence Rp10.000. Air plus essence ini sebenarnya esensinya adalah pewangi sebagai slime yang digunakan supaya tangannya nggak bau. Nah, ini untuk bahan segini dia bisa menghasilkan 5 cup slime kurang lebih. Jadi yang kita buat adalah 85 cup slime, yaitu dengan total Rp1.024.500. Dengan ini semua bahan dikali 17, karena 5 kali 17 hasil 85. Terus untuk ini kita gunakan satu-satu saja yang untuk baskom dan spatula. Tapi cupnya kita udah dikalikan dengan 85, jadinya Rp1.024.500. Dengan sisa yang mungkin sekitar 400 ribuan, itu bisa dipakai buat nge-endorse artis Instagram, atau bisa dipakai buat paid promote Instagram dan lain-lain. Strategi dagang kita ini, kita membuat barang ini terlihat sangat bagus tapi terjangkau. Kita menjualnya dengan harga Rp25.000 dan dengan satu cup itu isinya 200 ml. Kita membuat ini menarik dan harus dibeli itu tuh karena ini warnanya beraneka ragam, dari 17 warna macam-macam. Ada yang namanya slime galaksi, slime warna-warni, dan beraneka ragam lainnya. Dan kita supaya minimalkan mengeluarkan uang untuk berjualan, kita dengan cara online shop. Kita tidak usah dengan membuat toko. Dan kalau kita membuat toko gitu, kita harus mempunyai tanah, harus mempunyai dan tempat-tempat yang lain. Kita harus punya toko dan berbagai macam lainnya. Jadi kita menggunakan jualan dengan online shop. Oke, sekarang kita menuju ke pendapatan. Di sini pendapatan bila kita memproduksi 85 cup slime, ya, dengan harga satu cupnya itu Rp25.000, maka dalam waktu 3 minggu pendapatan yang akan kita dapat yaitu sekitar Rp2.125.000. Ini merupakan pendapatan yang sangat luar biasa dan wow sekali ya. Dengan pendapatan ini mungkin kita bisa meningkatkan kehidupan kita yang meningkatkan kebutuhan kita ya. Dari sini kita sudah keuntungannya yang ini merupakan rumusnya pendapatan dikurang modal. Yang kita hitung lagi, ternyata keuntungan yang kita peroleh
yaitu sekitar 1.113.500 rupiah. Wow, luar biasa sekali. Ini merupakan keuntungan yang sangat-sangat relevan bagi kita. Mungkin hanya ini saja ya kelompok kami yang bisa sampaikan tentang bisnis online shop, tentang bisnis online shop slime. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.